Íomhran a dóiríis, mútar John an seo ríis, agus féach seo obair bhaile de Mart, agus seo obair bhaile ar an géadaoin freisin, mar de Mart a héin go dtí a cúig, agus obair bhaile de céadaoin a sé go dtí a de, mar rinne sibh an lán ob ibre inniu. So féach ar sin. So seo bhosca, mála, eitlóg, tréan, copán, labba, bhosca ríis, board. Agus an cuimhin leat inné dúirt mé agus inniu sé agus séimhú. So bhosca, litríonn tú bhosca gan an séimhú. Ach nuair cuireann tú S, ribh bhosca tá H ann. Agus focail eile le H sa Gaeilge ná séimhú. So seo sampla eile, litríonn tú mála cosúla sin, M, A, sin a fada, LA. Ach nuair cuireann tú S, tá brónam, nuair cuireann tú sa, ribh mála, bíonn séimhú ann, seo focail eile le H sa Gaeilge. Agus seo sampla eile, copán, bíonn sé litrithe gan an séimhú, copán, ach nuair cuireann tú sa, ribh an focail copán bíonn séimhú ann. Agus seo sampla eile, bhosca litre cosúla seo, bhosca a chuir sé ribhe agus lug sé, chuireann sé séimhú an sin, H an sin. Ó, tá brónam páiste. Tá brónam. Nis. So tá sampla, tá rud éigean eile dúirt mé inné freisin, an, is on. On the, it's the, T-H-E, the book, the leabhar, on leabhar, on. So on, orla, on the orla, on labba, on the bed, on. Now cuireann on orú, right? Orú an seo, agus ba méid tuairt lista dit tréis tamil, the orú sa Gaeilge. Ach on, de gná, it's féidir, Mas féidir leis an focail an orú a thógáil ach tá orú an seo an mórt. Agus dearann tú an tseilf. It's shelf, ach nuair cuireann tú an ribhe, it's tseilf. Board, de gná litríonn tú board mar sin, ach nuair cuireann tú an ribhe, an sin an dtuigeann sibh. Now, an ceacht aniu, lads, is cá bhfuil an. Cá bhfuil an. So cá sa Gaeilge seo ceist féach, cá where. So tá an sa bhála beidir. No rud éige mar sin, no sa bhosca, no an tseilf. So feicimid an cuimhin le bhí feicim sa scéal inné, feicim an tréan, feicim ar féach so feicimid na samplaí seo, ifre héan. Cá bhfuil an eitlóg. Eitlóg se sin kite. So cá bhfuil. So an freagra an seo is tá, or the negative would be níl. Ach tá an eitlóg, so cá bhfuil sé eitlóg. Ó féach. An sin. Tá an eitlóg an tseilf. Now déanann tú na harpatí seo I the póca. So ifre dó, cá bhfuil an capal. Now dádaint airmid is ceiste, mar bíonn córa ceiste an seo, agus cá is where páiste. So cá bhfuil an capal, cá bhfuil sin ó féach. So an cuimhin le sé, bhoscas gná cosúla sin, ach nuair cuireann tú sé ribhe, an sin bíonn séimhú. Sé plus séimhú. So, cá bhfuil an capal, tá an capal, sé, bhosca. Ifre trí, cá bhfuil an bábóg. So seo íonach féach, tá sin a colla, right? So tá an bábóg an labba, an labba. Ifre cahar, cá bhfuil an tréan. So is ceiste cá where, agus féach, litromórí tú sábarte, agus más ceiste córa ceiste. Nó muna ceiste ní ceiste sin Lánstad.
So cáhain an train, tá an train, cáhfuil sé, choo-choo, ar an urlár. Ifre cuig, cáhfuil an Lego. So carcolóir cáhfuil an Lego. Ja, cáhfuil sé. Seo hain ceist, ní aman sé sa cupán an sin capan. Se cupán, capan gorbé sin an Lego. So tá an Lego se cupán. Agus is cuivanat se chun sé séú an seo. H go leile lai. So rock me déanamití go léir páistí, mar amárach is sé go dtí 10 le haid op faile, right? Ach ná bí bortha ba midi dul tríd sa scoil rénos. Ach ifir sé, cáhfuil an leabhar, so cáhfuir. Tá an leabhar, so féach sa bhála. Lánstad. So litre mór agus lánstad. Agus litre can das lads, good spelling mar tá na focail go léir an sin an sibh. So ifre shot. Cáhfuil an bia, so bia dear. Cáhfuil an bia, right? So cáhfuir litre mór I dús an ábharte agus córa ceist an seo. So is ceist. So an fragra is tá. Cáhfuil tá. If it was car red, it'd be V, BH, I fadam. They can too. Car will, present tense, I'm sure. So tá be a cáhfuil sé ó Éran mór. So do you remember Éran agus orú an seo board is cosúla sin ach nuair a chuin tú Éran bin an athú sin an sin. So tá be Éran mór. If a hooked cáhfuil an troma. So cáhfuil sé ó So sé agus séú. Tá an troma se bhosca. Agus ifre ní ceistí sin ó corbét, ní léon cá nó cad is anam dit nó conas sa tátu, cad céird, conas how, tá ar an orla. So, chuirde tá ar an orla, féach, na rudí an sin nó tá, tréan ar an orla. So, tréan, carcolóir. Agus ifre de, chuirde tá ar an shelf, tá agus seo an litrúla haid tréan an bhecin tú é sin tréan. Agus cá ar an shelf tá an etilóg ar an shelf, etilóg. Anna bha, má sé branga dó marasta gan áta sibh go chiintach ag opar. Fair play díobh. Slán an ish, slán.